Не істеусің көшіп жатқан телевизорды ойнап, ей? Ауру? Мә, мына бала есі ауысқан, айттым ғой, не достар, сіздерге көріндер ма? Мә, саған ұстап отыр мынаны, кәшөл дегенде зат қыласың. Ішіп отырасың, натуралық сок деп ойлап қал. Осы ішіп атқан кезде бабаң боласың, дәк, достар, өле ма? Өлмей ма? Көрейік ал, достар. Бір, екі, үш. Ассаламу алейкум, достар, сіздермен бірге Али.кз. Бүгін біздер Китабес ойнауды жалғастыратын боламыз. Достар, сіздерге көп-көп рахмет. Лайк бас каналға тіркеліп жатқандарыңызға. Достар, осы видео 10,000 лайк жиналса, ертеңде тағы да видео шығады, достар. Сондықтан смело 10,000 лайкқа дейін жеткізсек, бір күннің ішінде біздердің қолымыздан келеді, достар. Ертеңде видео күткілерің келсе, немесе бір-екі күн күткіңіз келмей, күні ертең видео күткілерің келсе, онда смело лайктарыңызды басыңыздар, достар. 10,000 лайк жиналса, достар, біздер күн сайын видео шығарамыз, достар. Мен күн сайын видео шығарамын. Қазір бүгінгі біздің қызықты тапсырмамыз, достар, қызықты тапсырма болады. Тапсырма емес, енді былай өзіме қызықты. Мә, ана машинаны қара, үстін ашып жатыр, жауып жатыр екен. Ой, ондай менде де бар. Жап. Міне. Ой, көрсетейін де, тік кішкене. Міне, менде жауып ала ма, так. Терезелер көтеріле ма? Түф, міне, достар. Ал, кітабесте осындайлар бар. Мана қызғайда. Ей, қара, ей. Ей, мен мұны кетіп батыр. Кете берш. Так, бүгінгі біздің достар тапсырмамыз, мен өзімнің ойым. Мынау не ішіп алған ба? Не жолға семей кәтір. Менің ойым, достар, Майклдың үйіндегі адамдар бар ғой, жаниясы бар ғой. Ой бай, кешір. Түф, нанғасан қалай өтіп көттіме, тиме, йо-майо. Қыздар, қыздары бар, Майклдың баласы бар, сосын әйелі бар, достар. Сол үйді мен деген қазір бомбылап көрем, достар. Ой бай, Майкл қаншер, достар. Майкл қаншер, мен емес қаншер, Майклдың өзі. Солар өлем екен, соны көретін боламыз, достар. Сондықтан смело лайк. Видео енді қысқа болуы мүмкін, сондықтан тек сондай тәжірибе, достар, сондай. Сондықтан смело лайктарыңызды басыңыздар, достар. Өте керемет, сіздерге де интересна болып тұрған шығар, қызық болып. Анау әйелінің машинасы, или баласының машинасы, мынау, бірақ Майкл екеуіндей дейді. Мынау Майклдың машинасы негізі. Ал біз білмеймін, бір сиырдың машинасын алып келдік. Так, достар, міне, өте керемет. Қараңыздар, енді қазір біз әйелдеріміз, қыздарымыз, балдарымыз өлем екен көрейік. Бұл жерде қызының бөлмесі, бірақ қызы жоқ қой, ішінде қашып кеткен ба? Так, бала қайда? Не істеусің көшіп жатқан телевизорды ойнап, ей? Ауру? Мә, мына бала есі ауысқан, айттым ғой, не достар, сіздерге көріндер ма? Мә, саған ұстап отыр мынаны, кәшөл дегенде зат қыласың, ішіп отырасың, натуралық сок деп ойлап қал. Осы ішіп жатқан кезде бабаң боласың, так, достар, өле ма? Өлмей ма? Көрейік ал, достар. Бір, екі, үш. Балам, кешір. Мә, қайып кетті. Өртенді, достар, өртенді. Прикинь, өледі. Мә, өртенді, үй өртенді. Ой бай, мен қуалап жүрмін, мен 2 жылдыз. Ой бай, үйге келатыр. Кешір. Өледі екен, достар, өледі екен, да? Мәссаған. Так, достар, папаша дома дейді ғой. Папаларың үйде дейді. Қайда қыз, қайда? Қыз қайда? Алып қашып кеткен жоқ па? Так. Әйел қайда? О да жоқ, прикин. Әй. Мен сендерді өлтіруге келдім. Әй-оу. Қайдасыңдар? А, міне, достар. О, үшеуі бірдей отыр екен. Ай, сау ол, айналайын. Сау ол. Ей, мына әйелі ғой. Мә, сенде ұстап отыр. Мә, бала, ойнап отыр. Мә, қыз анау. Мә, анаған жетпей қалды бомба. Саған мә. Ой, бай, граната ғой мынау. Бабах. Йо-майо, достар, смело лайк. Өледі екен, достар, өледі екен. Йо-майо. Кешіріңдер мені, жанұяларым, мен сендерді жақсы көремін. Қат жақсы көргендіктен осыған барып отырмын дейсің ғой. Достар, міне. Өледі екен, достар, смело лайк. Осындай тәжірибелер тағы да керек болса, көреміз десеңіздер, онда смело комментарий жазып кетіңіздер. Не істейді тағы да? Мынау өртенді алапат. Ой, бей! Кешір, кешір, кешір! Кешіріңдер! Мә, анау бір өзі өртеп кетті, бір өзі бақырып отыр. Йо-майо! Шығал! Қайда, суға кір, суға кір, суға кір, күйген шығарсыңдар, суға кіріңдер! Өртенген шығарсыңдар. Смело, достар, смело. Үйде атыс кетті ғой мынау. Ойбай, менде өлдім, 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 өлдім. Секір суға құрсын. Ох, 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 ох. Достар, давайте аман сау болыңыздар. Каналға тіркеліңіздер, достар, смело.